Inamayan kang 28 anyos sa si Jarais Osirin ang pagpasiring sa Tabaco Port sa Tabaco City kasubong aga. Kan maisiya na balik na liwat ang biyahe sa pantalan pasiring sa Isilakang Katanduanes. Istorya niya, kasudma niya pa plano mag-uli. Maray sa nadang naisiya niya tulos na kansilado ang biyahe pasiring sa Isilapon pa kasudma. Apwera sa pagal, sayang sa nada sa pamasahe, kung sa ingikan pa siyang syudad ning Naga. Mas maganda dagos, maaabala mang bagang matatambay duman, sayang ang aldaw. Imbis na makauli ka na, di ka pa makauli, dagdagan pa gastos. Mas maganda, duman ka na lang magastos kasi matambay ka pa digdi. Pigpapasalamat kang 36 anyos sa si Rodrigo ang pagbabalik ang biyahe sa nasabing pantalan. Pauli kaya siya sa Birak. Medyo siya, risky pero grab na namo ta kailangan talaga namo magbalik ni Katanduan. Maski nagtaas na ning signal number 1. Sigun kay Assistant Port Operation Officer na si Noel Rebostillo, matapos kang pigpaluwas na abiso kan Pag-asa, dapit sa maraot na kamugtakan kang panahon darakan bagyong Betty. Alas 2 ning hapong kasudma, tulos manindang pigsuspender ang biyahe pasiring sa Catanduanes, kung sain uminabot sa 60 pasahero ang na-stranded sa saindang pantalan. Alas 8 namang kasubong aga, kan naibalik na ang biyahe matapos na itugot na kang Philippine Coast Guard na pwede nang maglawod ang mga darakulang lunadang pandagat. Kaso hapon, so passenger na stranded digdi, nasa 65 na ang naka-listed na stranded passenger. Tapos so gabos man na Roro Bisel, so 8, yaon digdi sinda nag-shelter. Ta medyo kalmado kumpara duman sa Birakda. Nag-resume kita kasi bagong alas 8, may duwa na nakali sa tuya pa biyahing Birak tapos Kalolbon. Aminado naman si Achilles Galendez, pamayok ang Matnog Port, maski nga ni bako kansilado ang biyahe sa saindang pantalan. Kasudma, may nagkapirang kapitaning Roro vessels na dain na nagpirit pang magbiyahe. Darakan makukusog na ukol asin makukusog na duros. Kasubong aga, balik biyahe naman ang mga nasambit na Roro. Discretion kang mga kapitan kang barko na ang iba dahil na naglayag, ang iba man na naglayag haluyon makaabot dahil nga nito man sa medyo masama ang panahon. Pero never man po, dahil man po nagsuspend kang biyahe, kundi ang mga kapitan mismo kang barko ang nag-decide na dahil magbiyahe kang ka Sumanggi tapos kaninang madaling araw dahil nga sa sama kang panahon. Darakulaon da ang balon tapos makusugon ang hangin sa laot. Maski pigtutugot na ang paglawod kan mga darakulang lunadang pangdagat, maygot manggiraray na pinagbabawal ang pagbiyahe kan mga saradit na lunadang pandagat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.